tu perro lleva días tosiendo con una tos de estas, tos de perro, una tos profunda y te preocupa, o hace frío, como ya empieza a hacer frío y tienes miedo de que tu perro se resfríe, pues este vídeo te interesa, no te lo pierdas. Hola curiosos, hoy vengo a hablaros de la tos de las perreras. Es una enfermedad muy contagiosa, muy frecuente en época de frío, que afecta a cualquier perro y que típicamente se contagia en el parque, al contacto con otros perros, simplemente por olerse un poco por la calle. Es muy parecida a la gripe de las personas, por lo tanto súper contagiosa, molesta, desagradable, pero no entraña peligro, a no ser que tu perro pues, sea especialmente sensible de pulmón o que le sea fácil pues, que se le complique la infección. Es una enfermedad que en realidad es un grupo de varios virus y bacterias que te pueden dar más o menos los mismos síntomas. Son unos virus, unos bichos que afectan sobre todo a la garganta, irritándola, molestándola, haciendo laringitis, faringitis, problema de tráquea también, de los bronquios. Entonces tienen una tos muy característica porque es una tos seca y lo que le llaman tos de perro, ¿no? Es una tos que parece que como que se está ahogando de la cantidad de tos, pero es una tos profunda, cavernosa, seca. No es una tos en la que salgan flemas, que tú notes que se mueve moco y que salga el moco. Tú no notas que se mueva moco con esa tos, ¿vale? Es una tos que sobre todo tosen al beber, al hacer ejercicio o al correr, o a veces simplemente porque sí, o al comer o al tumbarse. Lo primero que tenéis que saber es que es una enfermedad leve. Es como la gripe en las personas, que lo normal es que te pases unos días fastidiado, que te molesta la garganta, que toses, pero que al cabo de unos 7, 10 días como mucho, ya está. La tos baja, el animal está bien, puede volver a correr y está feliz, ¿vale? Eso es lo normal. Entonces, no os preocupéis, no hace falta medicamentos, no hace falta darle nada al animal para que se le pase la tos. Si esta tos es normal y le deja hacer una vida normal, pues lo mejor es que no hagáis nada. Si se complica, que luego os diré qué síntomas tienes que sospechar que igual esto se está complicando, entonces quizás sí puede necesitar medicación. Que no necesite medicación no quiere decir que no puedas ayudar a tu perro a sobrepasar estos días mejor. ¿Cómo podemos ayudarlo? No le hagas hacer ejercicio. Cuanto más corra y más necesite respirar con la boca para coger mucho oxígeno porque está corriendo, porque está jugando, más va a pasar aire frío por la garganta y más le va a irritar, ¿vale? Entonces, una vida más o menos tranquila, el paseo en las horas en las que haga más calorcito para que no sea tan frío el aire, ¿vale? No correr mucho. El agua la podemos poner a temperatura tibia, ¿vale? No digo temperatura del tiempo porque si hace frío pues estará el agua fría. Entonces el agua un poquito calentita, tibia. Otra cosa que puedes hacer para ayudarle, echarle un poquito de agua o caldito calentito al pienso para humedecerlo, para que no esté tan seco, ¿vale? Porque piensan cuando tú tienes una faringitis o tienes un resfriado o algo que tragar te duele, te molesta y te irrita, pues entonces su pienso, que es bastante seco, que es bastante abrasivo y raspa un poco, se lo puedes ablandar, le puedes ayudar así. Otra cosa que podéis hacer, si solamente tiene tos, es cuando vosotros os duchéis, os bañéis, ¿vale? Cuando vosotros estáis en la ducha generando vapor de agua calentita, el perro que esté con vosotros, no dentro de la ducha mojándose, no, porque igual puede coger frío, ¿vale? No, lo podéis tener en el baño, en el cuarto de baño cerrado, de manera que respire el vaho, sería como si hiciera vaho.